Bafethu uthetha ukuthini uTata uGwede Mantashe xa ezathi nina no-aplayela umsebenzi kwaye umsebenzi awuzuzizela kuni esazi very well uba ikivela apha ezindabeni into yoba xa kuthiwe kunamathuba omsebenzi PPP iqueue iqala egeyitini ijikele ngamabonde ebuilding. Esazi very well xa kuthiwa kunamaposta ayi-500 kwa-SAPS kujike kwalapha ezindabeni kuthiwe ku-aplaya abantu very close to 200,000. Abuye yena azothani u-aplayela umsebenzi awuzuzizela kuni. Phofu ethetha phansi koba yena waba privileged ungumnikazi wemali ehleli kule ndawo akakuyo. Hayi ndinayo into ethi uDikela uye waphazama. Uye washiya lelwimi. Ngoba uGeneral Ntanta Mkhwanazi kulanto la ADO committee ubaxelele i-dangers zale unemployment rate eyalapha eSouth Africa. Wathi that is a disaster in waiting. Hayi uphazamile unoni. Ngoba ndazi mina self indlela ama-South Africans a-aplya ngayo. Just on my previous post before this one, bendithetha malunga nenhlobo ye-criminals ezivalelwe kulanto yasebhongweni. Ndazekelisa ngomnye wabo wayebizwa ngoba nguThozamile Taki, sugarcane serial killer, owayehoha abantu ebathembisa ngamathuba omsebenzi. Into ebonisa i-desperation yabantu, ajika abadlwengula ababulala. Ajike yena uTata uGwede Mantashe azothi abantu aba-apply. Every now and then kuthethwa malunga nendlela yabantu abaskenywa ngayo bethenjiswa ngamathuba omsebenzi. Every now and then siva indlela abantu besimami okude banyanzeleka into ba mabalale baphande ngesondo ukwenzela into bazofumana imisebenzi. Ajike uTata uGwede Mantashe athi imisebenzi khona ngabantu nje abantu abangafuni ukusebenza azozekelisa ngaye phofu yena engumnini imali engumnikazi wemali yena ngoba yonke ibuzwa pha kuye. I've never had a government looking for a job for me. You know that? Never. I went to Teba, I took a contract, went to the mines, worked as a miner, went back home, bought cattle, bought sheep, went back to the mines, and I did that. The difference is that today, because there's a progressive government, people expect that government to go and give them jobs. They don't look for jobs. And that must change. I'm sure to be here in SABC yourself, you look for an advert, you applied, you got into SABC. Not the SAB looking for you. You looked for a job and you got employed. And people must begin to appreciate that you do queue up for a job, you get employed, adverts are not going to employ you. You will have to look for the advert and apply in real terms. If you don't do that, you're not going to be employed. And I'm going back to the point I made. Let's move out of being a passive society to be an active society.